Ayyuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah, para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Tantona sè partama bâdhân kaulâ nyo'ona sapora dâ' sadhâjâ sè hadir samangkèn, karna ampon èkaonèngè sareng kita dâri pamflet, video, sadhâjâna sè tersebar, jhâ' sangkona samangkèn nèka bâgiyânna dâri Al-Mukarram Al-Habib Abdul Mun'im Baharun, sè ma'ruf èkennal sareng kita kalabân Ustadz Dodong, nèka biyasana bâgiyânna beliau. Beliau samangkèn nèka bâdâ kafarduwan, bâdâ hal sè ta' bisa èdina, sèngghâna ijin neng è malem mangkèn. Maka insyaallah neng è minggu-minggu sè bhâkal dâteng, kita insyaallah bisa apangghi polè, bisa mèrengngaghi polè èlmo nasehat-nasehat dâri beliau, insyaallah. Sè nomer duwâ', jhughân kaulâ nèka nyo'ona dâ' sadhâjâ sè hadir pangartèyan. Karna samangkèn nèka Isya, korang lebbi nèka kol 7 lèbât samennit otabâ 2 mennit Isya nèka. Sèngghâna mon èkala' dâri ngantos sampè' iqamah nèka bisa sampè' 10, 15 mennit. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, karna ampon Ustadz Dodong nèka sobung, Habib nèka sobung. Dhâddhi, èngghi kaulâ nèka sebagai pemain pengganti, para rabu. Nyamana pemain pengganti sareng pemain inti nèka laèn. Pemain inti nèka anyamanan, para, mangkana dhâddhi inti. Sè kaulâ nèka cadangan. Dhâddhi mau tidak mau ghi kodhu siap, para rabu. Ghi daripada sobung sakalè. Bân ta' mungkin nèka, para rabu, sè ngèssè'è kan ta' mungkin. Osa kaulâ. Para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ngèrèng langkong dhimèn kita nèka bânnya' asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala maporong bâdhân kaulâ sadhâjâ neng è compo'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' adzikkèr dâ' Allah Ta'ala, bânnya' maos salawat dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ mokka'a, para rabu, pangajiyân mangkèn nèka kalabân sèttong carèta, bâdâ sèttong ulama, alèm, para rabu, fuqaha, bân beliau nèka andi' pengaruh sè sangat luar biasa. Beliau èkennal kalabân nyama Syekh Mansur bin Ammar. Syekh Mansur bin Ammar nèka manabi mabâdâ pangajiyân neng è sèttong kottha, andi' pangajiyân rutin nèka, para rabu, mingguan jhughân. Manabi beliau nèka mabâdâ pangajiyân, sadhâjâ orèng sè bâdâ neng è kottha ghânèka pastè hadir. Sadhâjâna nèka hadir, baik dâri kalangan napa bhâi nèka pastè hadir, sèngghâna sadhâjâ kottha nèka dâ' kottha matè. Toko nèka notop, aju sè nèka notop sadhâjâna, hadir sadhâjâna nèka dâ' pangajiyânna Syekh Mansur bin Ammar. Sè kita, para rabu, mabâdâ pangajiyân sonna nèka pon ranyèng sampè' dâ' emma nèka pon, para rabu. Pagghun odhong-odhong lèbât sè ajhuwâl, wo, napa nyamana pentol, napa pagghun, para rabu. Orèng-orèng jhâmanna Syekh Mansur bin Ammar ngaonèngè, para rabu, kautamaan hadir dâ' pangajiyân, sèngghâna napa meninggalkan sadhâjâna, hadir ka pangajiyân. Mangkana pantes mon Ka'bul Ahbar, beliau adhâbuwâghi, "Lau anna thawaba majlisil ulama bada'a linnas." Jhâ' sakènga'a pahalana orèng hadir ka pangajiyân, pahalana panjhennengngan alongghu samangkèn ètampa'aghi sareng Allah Ta'ala. Iyâ, ollèna bâ'na, jhâ' sakènga'a. "Laqtatalu alaihim," maka pastè orèng-orèng rèya bhâkal ghentèng matè'è sopajâ hadir ka pangajiyân. Jhâ' sakènga'a kuotana orèng nèka hadir ka pangajiyân pèra' 20 orèng, maka sè ta' ngaollè kuota ghâbây hadir ka pangajiyân bhâkal matè'è orèng sè hadir sopajâ bisa hadir. "Hatta yatruka kulla dhi imarah imaratahu," sèngghâna orèng sè andi' kakobâsaan nèka bhâkal menanggalkan mowang kabbhi kakobâsaanna. Orèng sè andi' toko dhâghângan sadhâjâna bhâkal èdina'aghi èporop sopajâ bisa hadir ka pangajiyân kadhi samangkèn. Jhâ' kita nèka karna ta' onèng, para rabu, napa ollèna, sè penting yakin mangkat. Sè paddhâng ka kita gahwa sareng jhâjhân, ghânèka pon sè paddhâng ghâllu. Sè ta' paddhâng paghi', nèka nyamana keyakinan. Syekh Mansur bin Ammar, sadhâjâ orèng-orèng nèka yakin sèngghâna sadhâjâ compo'na èdina'aghi ghâbây hadir. Neng è dhisa seberang bâdâ sèttong budhâk, para rabu, andi' majikan. Majikanna nèka salalu ama'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' pernah ata'at dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemma-lemma nèka èghuna'aghi bânnya' ama'siyat. Ghu-lagghuna ama'siyat terros ka Allah Ta'ala. Nèng è sèttong bâkto makon para bu majikan sè ahli ma'siyat nèka ka budhâ'na. Aparèng iyâ obâng 4 dinar. Bâ'na entara ka kottha bâljâ, èberri' para bu lissa. Sobung online shop, sobung Gojek lambâ' para bu, kodhu entar. Mangkat budhâ' nèka nyango 4 dinar dâri majikanna. Entara ka kottha kalabân niyat ghâbây abâlânjhâ. Apessa para bu budhâ' nèka, entara ka kottha nèng è arè sè ka'dimma, nèng è arè ghânèka pangajiyânna Syekh Mansur bin Ammar. Sèngghâna sadhâjâ toko nèka notop, pasar-pasar notop. Posang budhâ' nèka para bu, "Arèya bâdâ apa rèya? Seppè, adâ' orèng sakalè, toko-toko notop, padahal bânnè hari-hari besar." Budhâ' nèka ta' onèng karna nèng è luar, dâri luar dhisa para bu. Kalabân posang para bu, ma' kabbhi orèng tadâ' bungko, seppè, toko notop, pasar notop, bâdâ sèttong orèng para bu nyambi buku nèka berka', acora' ka buru. Èolok para bu, "Yâ, yâ, bâ'na antos ghâllu, ta'al, ta'al, dâ'enna'. Engko' terro atanya'a, dâ'emma orèng-orèng rèya?" Ca'èpon sè budhâ'. Maka orèng sè kabhuru nèka sadar para bu, "Oh, bâ'na pastè dâri luar kota." "Iyâ, engko' dâri dhisa, entar dâ'enna' èpakon majikan ghâbây abâlânjhâ." Orèng sè kabhuru nèka mator, "Bâ'na rèya bâdâ nèng è sèttong arè sè ka'dimma Syekh Mansur bin Ammar mabâdâ pangajiyân. Sèngghâna sadhâjâ orèng nèng è kottha rèya entar ka pangajiyânna Syekh Mansur bin Ammar. Bâ'na noro' engko' san-mèsan entar ka pangajiyân otabâ bâ'na gut-margut kadhibi'ân antos sampè' marè." Ca'èpon sè budhâ' nèka, "Yâ, ahsan la noro' bâ'na la san-mèsan engko' noro' pangajiyân." Sèngghâna noro' para bu, rammè luar biyasa, èbuwân orèng jhâ' sakottha. Syekh Mansur nèka aceramah, aberri' nasehat luar biyasa. Nèng è akhèr ceramah para bu, nèng è akhèr pangajiyân, bâdâ sèttong orèng fagir, orèng sè mèskèn nèka entar ka Syekh Mansur, aparèng onèng, "Wahai Syekh, kaonèka pon kapèpèt nèka, èstona kaonèka sengka. Kaonèka matora ka panjhennengngan, kaonèka bhuto obâng 4 dinar. Karna andi' kaparlowan, èsebbhuttaghi kaparlowanna sangat mendesak." Maka Syekh Mansur nèka mator dâ' sadhâjâ sè hadir, "Man kana lahu arba' dananir falahu arba' da'awat." Sapa-sapa orèng sè andi' 4 dinar, èkasadhâka ka orèng sè bhuto rèya sè fakir, maka orèng jârèya bhâkal andi' empa' duwâ. Engko' sè aduwâghina nèng è tempat sè molja rèya pangajiyân, bân diamini kalabân èbuwân jemaah sè hadir. Orèng ghentèng atolè, para bu ghentèng, "Bâ'na, bâ'na, bâ'na." Tadâ' orèng sè nyambi. Pèra' budhâ' nèka, para bu, engko' rè èsangowè 4 dinar rèya. Kèng ta' noro' andi' pèssè. Andi'na majikanna. Tapè engko' ollè duwâ, empa' duwâ dâri Syekh Mansur. Nèng è pangajiyân èduwâ'aghi, diamini oleh èbuwân orèng sè hadir. Pon sobung orèng sè manjheng, para, maka budhâ' rèya pon, "La, bismillah la." Lanjhung para bu kaulâ aghâdhuwân 4 dinar. Maka maju ka adâ' èparèng ka Syekh Mansur, para bu. Sareng Syekh Mansur èkala' èbâghi ka orèng sè parlo nèka. Pas mator Syekh Mansur, "Bâ'na andi' empa' duwâ satèya. Apa sè èkaduwâ'â moso bâ'na?" "Kaulâ sè partama nyo'ona, wahai Syekh, duwâ'aghi. Kaonèka budhâ'. Kaulâ andi' majikan salalu ama'siyat. Sompek kaulâ nèka pon. Duwâ'aghi, moghâ-moghâ Allah Ta'ala aparèng hidayah, inayah, taufik, sèngghâna majikanna sèngko' atobhât ka Allah Ta'ala, ta' ama'siyat polè salanjhângnga." Maka èduwâ'aghi sareng Syekh Mansur. Moghâ-moghâ majikanna nèka èduwâ'aghi. Èbuwân sè hadir nèka, amin sadhâjâ. Sè nomer duwâ', apa duwâ'na bâ'na? Kaulâ nèka budhâ', kan onèng panjhennengngan. Maka duwâ'aghi moghâ-moghâ kaulâ nèka dhâddhi orèng sè mardhika, merdeka. Maka èduwâ'aghi, "Ya Allah, moghâ-moghâ kabulâ rèya ngaollè kebebasan, dhâddhi orèng sè merdeka." Èbuwân jemaah nèka, amin sadhâjâna. Duwâ' sè nomer tello', apa sè èpènta moso bâ'na? Nyo'onaghi, wahai Syekh, dâ' Allah Ta'ala, moghâ-moghâ kaulâ nèka èparèngè rajhekkè sareng Allah Ta'ala 4 dinar. Ghâbây apa pèra' 4 dinar? Ghânèka ta' noro' andi' pèssè kaulâ. Ghânèka otang kaulâ. Mangkana kaulâ nèka mènta rajhekkè 4 dinar sopajâ bisa majâr ka majikanna 4 dinar. Oh, bânnè pèssèna bâ'na jârèya. Iyâ la, èduwâ'aghi, èduwâ'aghi, para bu. Moghâ-moghâ andi' rajhekkè 4 dinar saèngghâna bisa alonasè dâ' otangnga." Èbuwân jemaah nèka amin sadhâjâna. Du'a sè terakhir. Mon kita pas andi' du'a terakhir, mènta napa? Maksud kita kan, du'ana engko' sè terakhir, moghâ-moghâ du'ana engko' bisa atamba empa' polè. Nèka maksud kita, para bujân bânnya' nèka. Du'a sè terakhir nèka, mènta budhâk nèka, moghâ-moghâ Allah Ta'ala nyapora bhâdhân kaulâ, nyapora panjhennengngan, wahai Syekh, nyapora majikanna bhâdhân kaulâ, bân nyapora orèng sè hadir neng pangajiyân samangkèn. Maka èdu'aaghi Allah sapora'aghi budhâk nèka, majikanna sapora'aghi, sapora'aghi bhâdhân kaulâ, wa liman hadara fi majlisina hadza. Èdu'aaghi sareng Syekh Mansur, amin. Maka selesai palèman orèng-orèng sadhâjâ, para rabu. Sè budhâk nèka, para rabu, ajhâlân duk-ghâlenduk, para rabu. Obâng tadâ'. Rajhekkè ta' toron-toron. Arèya molè ngakan cacar, ya jelas, ya. Bâlânjhâ'ân tadâ'. Maka palèman, para rabu. Palèman langsung èantos sareng majikanna. Ma' cè' abiddhâ bâ'na, ma' cè' abiddhâ. Pas dimma acora' ta' nyambi bâlânjhâ'ân bâ'na? Mangkèn dhimèn majikan, mangkèn dhimèn towan. Kaulâ nèka acarèta'a ghellâ', kaulâ nèka entara ka kottha napa' pon. Kèng neng è sèttong kottha nèka bâdâ sèttong ulama luar biasa, nyamana Syekh Mansur bin Ammar. Arè mangkèn ghânèka mabâdâ pangajiyân sadhâjâ orèng nèka entar, toko notop, ta' bisa abâlânjhâ, tan. Pas è bâktona pangajiyân, Syekh Mansur nèka mator, sapa-sapa orèng sè andi' 4 dinar, bhâkal ngaollè empa' duwâ. Ot, ot. Tao pon majikanna nèka, para rabu. Ot, ot, dimma pèssèna engko'? Èngghi parèng. Iyâ, ko', ca'èpon sè majikanna. Jârèya pèssèna engko'. Tapè kaulâ ollè empa' duwâ. Apa duwâna bâ'na engko' terro taowa? Sè partama kaulâ nèka nyo'on dâ' Syekh Mansur, bân èamini sadhâjâ èbuwân orèng sè hadir. Moghâ-moghâ Allah Ta'ala aparèng hidayah ka panjhennengngan, wahai Syekh, wahai Tuan. Aparèng hidayah saèngghâna panjhennengngan ambu ta' ma'siyat, atobhât ka Allah Ta'ala. Langsung para rabu hidayana Allah Ta'ala nèka maso' dâ' atèna. Sambi molar para rabu, bâ'na andi' empa' duwâ, bân du'a sè partama sè èpènta moso bâ'na arèya sèngko'? Iyâ, kaulâ nèka pon lesso ngabâs panjhennengngan nèka ama'siyat terros. Maka majikan nèka mator para rabu, "Iyâlah, ètekkanèna moso sèngko'. Demi Allah, satèya engko' rèya ambuwâ ta' ama'siyadhâ polè, engko' salanjhângnga bhâkal atobhât ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ètekkanèna moso sèngko'. Sè nomer duwâ', apa duwâna bâ'na? Kaulâ kan budhâk nèka, wahai Tuan, budhâkna panjhennengngan. Kaulâ nèka mènta sopajâ mardhika. Ètekkanèna moso sèngko'. Ca'èpon sè towanna. Satèya bâ'na rèya mardhika, bânnè budhâkna engko' polè. Nomer tello', apa duwâna bâ'na? Kan kaulâ nèka aotang ka panjhennengngan. 4 dinar. Kaulâ nyo'on moghâ-moghâ èparèng 4 dinar sareng Allah Ta'ala saèngghâna bisa majâr otang. Ètekkanèna moso sèngko' satèya, bâ'na ta' andi' otang, lonas dâri sèngko'. Sè nomer empa' sè terakhir apa? Kaulâ nyo'on moghâ-moghâ Allah Ta'ala nyapora bhâdhân kaulâ, nyapora panjhennengngan, nyapora Syekh Mansur bin Ammar, bân sadhâjâ orèng sè hadir. Maka majikan nèka, towan nèka mator, "Oh, mon jârèya bânnè urusanna sèngko'. Engko' ta' bisa mon jârèya, la. La, bâ'na mardhika." Palèman, para rabu. Maka towan nèka pon niyat atobhât mandi tobhât, para rabu. Atobhât luar biasa ka Allah Ta'ala, aibâdâ sampè' lemma-lemma, para rabu, nèka amèmpè. Bâdâ sèttong sowara nèka mator, para rabu, ka orèng rèya, "He, bâ'na, bâ'na nekkanè tello' parminta'an pas menyisakan sèttong ka sèngko'? Pas bâ'na apa ngrasa lebbi dermawan dâri sèngko'? Bâ'na nekkanè tello' parminta'an, pas pèra' menyediakan, menyisakan ka sèngko' sèttong parminta'an. Demi kamoljâ'ânna sèngko', engko' nyapora dhusana budhâk jârèya. Dhusana Syekh Mansur bin Ammar, dhusana bâ'na bân dhusana orèng-orèng sè hadir satèya karna kamoljâ'ânna sèngko'." As-Saqil Baqi. Orèng, zat sè aparèng du'ana Mansur bin Ammar nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân Allah Ta'ala nèka pagghun bâdâ, "Fa innahu la yamut, hayyun la yamut." Allah Ta'ala nèka pagghun bâdâ. Kita nèka bâdâ nèng è acara sè padâ, bân Allah Ta'ala nèka padâ. Maka kita nyo'on nèng è acara sè padâ, moghâ-moghâ sadhâjâna nèka para rabu èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpadhâddhi orèng sè mardhika, mè' pola bâdâ sèttong orèng è antarana kita sè dhâddhi budhâ'na dhunnya, budhâ'na cinta salaèn dâ' Allah Ta'ala. Moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè mardhika, para rabu, cinta dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ èparèngè jhughân, para rabu, rajhekkè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân moghâ-moghâ salalu èparèngè hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, bhân-sabbhân malem Salasa kita nèka apolong sadhâjâna. Kita maos ratib adzikir ka Allah Ta'ala, pas maca maulid. Bâdâ qasidana, pujian-pujian dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin bâdâ orèng sè atanya ka kita, "Arapa'a bâ'na jârèya? Ma' laju anyanyi-nyanyi?" Kadhâng para rabu, karna ta' onèng ngoca' qasidah, katanggu anyanyi-nyanyi. "Arapa bâ'na anyanyi-nyanyi? Arapa bâ'na rèya mamuji-muji, ma' maca molod, ghâbây napa?" Maka pertanyaan nèka bisa èjâwâb sareng kita, para rabu, kalabân jâwâbânna Syekh Yusuf An-Nabhani. Neng kitab Wasailil Wusul ila Syamailir Rasul, beliau nèka adhâbuwâghi, para rabu, bâdâ korang lebbi nèka lèma' alasan anapa kita nèka ma' maca qasidah, anapa kita nèka ma' mamuji Rasulullah, anapa kita nèka ma' maca sirah, anapa kita nèka selalu, para rabu, mengulang-ulang kisah-kisahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita nèka bisa ajâwâb. Sè partama, ca'èpon sè beliau, anapa kita nèka ma' akompol, maca molod, maca qasidah? Sè partama, para rabu, litaladzdzud. Litaladzdzud nèka, para rabu, merasakan kenikmatan, kelezatan. Orèng mon cinta dâ' sèttong hal, pastè orèng nèka merasa senneng, merasa tennang, nikmat, mon orèng sè èkacinta èkacarèta. Sèttong orèng mon lebur cinta ka Lionel Messi misalla, radhiyallahu ta'ala anhu nèka. Pas bâdâ napa nyamana berita sepak bola. Maca manakibbhâ Lionel Messi nèka, èbâca manakibbhâ, sè kita langsung toju', para rabu. Ngèdingngaghi luar biasa. Transfer musim dingin ini, kita nèka menyimak. Èkaèding moso kita èpatè status, wah, moga-moga Messi radhiyallahu ta'ala anhu jadi pindah. Nèka sè kita, para rabu. Karna napa? Senneng, nikmat è bâktona ngèding carètana orèng sè èkacinta. Mon orèng cinta dâ' Rasulullah, pastè è bâkto èbâcaè qasidah, èbâcaè maulid, carèta-carètana Rasulullah nèka merasa nikmat. Bahkan neng minggu sabellumma, è bâktona bâdâ yoga kassa', Munsyid Ar-Ridwan, bânnya' orèng nèka sè sampè' agoyang-goyang, kanan kacèr, para rabu. Pèra' bâdâ sèttong, para rabu, acora' ta' hadir samangkèn. Kaulâ nèka dâri ghellâ' lè-tolèyan hadir napa bhunten, laèn gayana. Sè laèn nèka kanan kacèr, para rabu, nèka kan bâdâ hadis sadhâkar. Mon ta' kalèro kaulâ loppa ngafallaghi dâri Imam Ali kassa', sè acarèta kadhi napa para sahabat Nabi è bâktona sobbhu adzikir ka Allah Ta'ala nèka sampè' dâ'-endâ' pohon yang bergoyang kassa', ka kanan, ka kacèr. Nèka laèn. Sè laèn nèka kanan kacèr, sèttong orèng nèka, para rabu, ka attas ka bâbâ. Nèka. Sakejjhâ'-kejjhâ' nga' nèka, para rabu. Wah, katondu ca'èpon sè kaulâ. Ca'èpon sè kaulâ nèka gaya-gaya milenial kassa' anyar. Mon lakar anyar nga' ghânèka jhughân kaulâ. Kabâddhiyânna katondu. Karna napa, para rabu? Mungkin karna ta' ngartè, mungkin karna korang cinta, sèngghâna sè laèn è bâktona marasa nikmat, sè nèka katondu. Sè ibu-ibu misalla, para mama-mama muda bân mama-mama towa nèka, lebur ka dangdut. Dâri 7.30 sampè' 8 nèngghu. Karna lebur, para rabu, awai, ta' kèra awai, ten. Tuma'ninah, para rabu, khusyuk. Karna napa? Lebur ka dangduddhâ, cinta ka dangduddhâ. Soro entar ka pangajiân. Buru dâteng awai ghânèka, para rabu, wah, barokah, bâdâ bhâjô, cem-macem. Bhusen. Karna napa? Ghi' mungkin korang cinta. Nèngghu Mahabharata, wuh, Mahabharata, para rabu. Nèka sampè' padhi wajib katen, nèka fardhu ain hokomma nèngghu Mahabharata, ya, pon. Nèka dhâddhi napa, kellassa solat fardhu nèka. Karna napa? Cintana. Mangkana orèng-orèng dhimèn, para rabu, nèka adhâbuwâghi, "Adz-dzikru khamrun. Adz-dzikru khamrul akabir, Lal inab waz zabib. Dzikir, mon pon karè enga' dâ' Allah Ta'ala, enga' dâ' Rasulullah, para rabu nèka dâ' orèng nèka sè kecanduan, èlang sadhâjâna para rabu. Dâ' khomer, sampè' mabu' è bâktona adzikir ka Allah Ta'ala, dhâri sakèng nè'matta luar biasa. Ta' parlo ka napa anggur, ka napa, bhunten, dhâri lebburan nè'mat adzikir, nè'mat asalawat dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dzikir bagi mereka, orèng-orèng sè soleh nèka èpadhâddhi obat. Tapè Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi nèka adhâbuwâghi para rabu, "Min ain yakhturu 'alal qalbi al-kadar wal hazan." Bârâmma bisa atèna sèngko' rèya terlintas seddhi sompek, "Wa ana ma'i khairi khalqillahi jaddil hasan." Padahal engko' rèya selalu nèng è dâlem atèna engko' selalu bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkana Habib Jamal nèka pernah adhâbuwâghi para rabu. Habib Jamal bin Toha Ba'agil hafidhahullah, galau, sompek nèka pèra' istilah dâ' orèng-orèng sè ta' kennal dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon kennal dâ' Rasulullah, ta' kèra sompek, ten. Ta' kèra galau, ten. Tao ka galau, wa? Karena napa? Berarti obat. Jadi, nèka sè pertama, para rabu, ghâbây napa? Merasakan kenikmatan è bâktona maca manaqib, bâktona napa nyamana, maca qasidah, sopajâ arassa nè'mat kita. Sè nomer dua, anapa kita nèka maca qasidah, maca nèka, maca molod? Litagarrub, sopajâ kita nèka jân semma' dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon orèng terro semma' dâ' orèng laèn, pojhi, para rabu, pojhi. Tanya'aghi ka sè ngodâ-ngodâ nèka. Sampè' bâdâ pertanyaan, para rabu, bârâmma carana sopajâ pènter dhâddhi orèng puitis, bisa ngarang puisi-puisi, bârâmma carana? Ta' osa sakola, para rabu, ta' osa sakola. Cokop empèyan nèka jatuh cinta, maka dengan sendirinya panjhennengngan nèka pènter pon, para rabu, apuisi. Sèttong syaratda, jatuh cinta. Mon la cinta dâ' sèttong orèng, kabâdâ'ân napa bhâi bisa dhâddhi puisi. Bâjâ mangkèn misalla, dhâm-ondhâm nèka. Èngghi bâdâ bintang nè'-sakonè', nangalè ondhâng langsung para rabu terlintas puisi ghâbây sè orèng sè èkacinta. Engkau bagaikan langit mendung yang dicumbu oleh banyak bintang. Nèka, wah. Ècatet ongghuwân, yâ. Banyak mengkonsumsi micin, para rabu. Ti kata-kata romantis nèka samangkèn, para rabu, èkoca' napa? Lebay. Wuh, lebay. Pas puisina apa, ro? "Bapak kamu muadzin, ya?" Wah, lemper nèka, para rabu. Ta' romantis sakalè, pèra' abhândhâ, "Bapak kamu muadzin, ya?" Nga' nèka. Kok tahu, kan? Nèka kadhâng jawabanna, kan, para rabu. Karena panggilan hatinya menggelegar di hatiku. Nèka jawabanna, lemper nèka, para rabu. Ta' romantis sakalè. Amon kita terro semma' dâ' Rasulullah, para rabu, pojhi Rasulullah. Para sahabat, para rabu, memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abbas, ammun Nabi, paman Nabi sallallahu alaihi wasallam, mojhi dâ' Rasulullah. "Anta kama wulidta asyraqatil ardu wa dha'at binurikal ufuqu, wa nahnu fi dzalikad diya'i wa fin nuri wa sublar rasyadi nakhtariqu." Hasan bin Tsabit nèka mojhi dâ' Rasulullah, aghâbây puisi syair memuji Rasulullah, "Wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Ka'ab bin Zuhair jhughân andi' puisi memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sè sabellumma para rabu orèng nèka, Ka'ab nèka, tamaso' daripada list orang-orang yang halal darahnya ghâbây dibunuh, karena dâri sakèng segghudda mencela Nabi, langsung entar dâ' Rasulullah para rabu nèka mator, "Mon kèrana Ka'ab nèka bisa atobhât maso' Islam, nyo'on sapora, bhâi sapora'aghina sareng panjhennengngan." Rasulullah nèka ta' onèng jhâ' è adâ'na nèka Ka'ab. Oh, èsapora'a, mon Ka'ab dâ' enna' menyatakan Islam bân nyo'on sapora, ka engko' èsapora'a. Maka mator, "Kaulâ nèka èstona Ka'ab." Pas è adâ'na, sahabat Sayyidina Umar langsung makalowar peddhâng, para rabu. Ca'na Rasulullah, "La, ètarèma tobhâddhâ. Maka pas asya'ir beliau kalabân sya'ir sè èkennal kalabân Banat Su'ad kassa'. Èsapora sareng Rasulullah karna asya'ir. Na'-kana' para bâkal ghânèka jhughân. Apuisi, ngèrèm puisi, anu, karna napa? Sopajâ semma'. Sopajâ semma'. Kadhi ghânèka jhughân kita, kita bân-sabbhân malem Salasa toju' asareng maca qosidah noro'. Walaupun kadhâng ta' onèng napa sè èbâca, ta' kantha akebbhi' para bu. Karna bâdâ tello' macem orèng nèka sè napa noro'è qosidah. Bâdâ sè lakar para bu vokal nèka jahar, karna onèng. "Ya Rasulullah," maca jhughân karna onèng. Bâdâ sè lip sync. Adâ' sowarana pèra' akebbhi' malolo. Sè penting pon akèmo' para bu. Bâdâ lip sync. Bâdâ para bu nèka sè ta' kantha. Ta' kantha nèngghu bâcaan sè dimma para bu. Dhâri sakèng posangnga ta' onèng sè èbâca. Sè laènna mokka' halaman 12, abâ'na nèka bâdâ nèng halaman pertama, sè dimma ghi' ta' ètemmo-temmo para bu. Tapè ta' napa. Poko'na serrèng hadir para bu dhâggi' onèng-onèng dhibi'. Sambi meddhem nompa' sepeda motor tengnga malem acerrèng, ya ta' napa ten biyan. Onèng-onèng dhibi' dhâggi' alèm-alèm dhibi'. Sè penting istiqomah hadir. Sè nomer tello' para bu sè bâdhân kaulâ moljâ'aghi. Ta'arruduna li mukafa'atihi. Kita nèka para bu maca qosidah, maca maulid, sopajâ kita nèka bisa sedikit banyak membalas jasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nèka jasana rajâ ka kita, sangat luar biasa. Sampè' Rasulullah nèka mator dâ' para sahabat, "Hayati wa mamati khairul lakum." Odi'na sèngko' bân matèna sèngko' arèya kabhecce'an ka bâ'na. Sahabat nèka mator, "Ya Rasulullah, mon odi'na panjhennengngan lakar kabhecce'an, ma' bisa sèdhâna panjhennengngan dhâddhi kabhecce'an ka bâdhân kaulâ?" Maka Rasulullah nèka adhâbuwâghi, "Iyâ lakar, odi'na engko', engko' bisa apolong moso bâ'na, bisa abu-dhâbuwân moso bâ'na, bisa engko' rèya ngajhâri ka bâ'na, bâ'na bisa atanya ka sèngko'. Sedangkan mon sèngko' rèya la tinggal omor, tu'radu a'malukum ilayya, bhâkal ètampa'aghi amal-amalla ommaddhâ sèngko' ka sèngko'." Apa sè èamallaghi sareng panjhennengngan nèka ètampa'aghi dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "In wajadtu khairan," mon engko' mangghi'i amalla bâ'na rèya bhâi', bânnya' para bu amal beccè'na, "hamittullah," engko' rèya mojhi dâ' Allah Ta'ala, asokkor ka Allah Ta'ala, "Ya Allah, ommaddhâ sèngko' ghânèka, ommaddhâ dhân kaulâ ghânèka, Ghustè." Tapè mon sèngko' mangghi'i amalla bâ'na rèya bânnya' ama'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, engko' nyo'onaghi sapora ghâbây bâ'na ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bârâmpa bânnya' para bu kita nèka masibuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghâbây nyo'on istighfar dâ' Allah Ta'ala la pola'anna kita. Bârâmpa bânnya' kita nèka para bu menyibukkan Rasulullah la polana ma'siyaddhâ kita, sè kita nèka ta' atobhât dâ' Allah Ta'ala, tapè Rasulullah sè nyo'on dâ' Allah Ta'ala, "Ya Allah, sapora'aghi ghânèka ommaddhâ bâdhân kaulâ." Bahkan bânnè pèra' nèng alam barzah, paghi' nèng arè kiyamat para bu. Lionel Messi radhiyallahu ta'ala anhu, Ronaldo, sè nolonga panjhennengngan. Park Min Young, Bandung Oppa, sapa'an polè? Bâgiyân Korea-Korea, BTS, Blackpink. Napa ghânèka sè nolonga panjhennengngan? La, sapa sè bhâkal nyarè panjhennengngan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Rasulullah sè maso' pertama kali dâ' dâlem sorghâ èngghi. Beliau ta' langsung man-nyaman nèng sorghâ, kalowar polè. Bâdâ nèng akhir titian daripada Siratal Mustaqim. Bân-sabbhân bâdâ ommaddhâ nèka melintasi Siratal Mustaqim. Beliau nyo'on dâ' Allah Ta'ala, "Ya Allah, ghânèka fulan bin fulan, ommaddhâ dhân kaulâ, Ghustè. Pasalamet, Ghustè, pasalamet ghânèka." Panjhennengngan lèbât, "Ya Allah, ya Allah, ghânèka ommaddhâ dhân kaulâ, Ghustè, pasalamet, pasalamet." Sampè' sadhâjâ ommaddhâ nèka maso' dâ' dâlem sorghâ, bhuru tennang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pas kita pèra' maca nèka, para bu, apa ngrasa bânnya'? Napa sè èbâca kita kadhâng pot-talopot, ko'? Sè nomer empa', para bu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, anapa kita nèka ma' maos manaqib maos kasidah, maos maulid bân cem-macemma kassa', tastad'i mahabbatahu. Sopajâ para rabu timbul kecintaanna kita, bân kecintaanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka kita. Kadhi napa kita nèka carana cinta dâ' Rasulullah? Kajhâbâna kennal ghâllu dâ' Rasulullah. Bân kita nèka ta' bisa kennal dâ' Rasulullah kajhâbâna akompol samangkèn pas acarèta, "Ya' la Rasulullah nga' nèka. Nga' nèka sifatta Rasulullah." Maka jhân kennal kita nèka dâ' Rasulullah. Kita pon ngaonèngè para rabu, "Anta ma'a man ahbabta." Bâ'na rèya kabbhi bhâkal apolong moso orèng-orèng sè èkacinta moso bâ'na. Suf, tèngghu nèng è atèna panjhennengngan, sapa sè èkacinta sareng panjhennengngan, maka ghânèka sè bhâkal èkapolong sareng panjhennengngan. "Anta ma'a man ahbabta. Al mar'u 'ala dini khalili." Pasèra dhâddhi kancana panjhennengngan, maka aghâmana panjhennengngan nèka padâ. Maka alhamdulillah, mon kita nèka padâ apolong samangkèn nèng è jalsah, apolong nèng è pangajiyân sè sadhâjâna, insyaallah sadhâjâna nèka cinta dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ sadhâjâna atèna nèka èpennohi kalabân cinta dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè terakhir, para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, anapa kita nèka ma' maca qasidah, ma' maca napa nyamana, Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, sopajâ para rabu kita nèka bisa iqtida wa ittiba, bisa atoro', bisa taat dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bisa atoro' dâ' sifat-sifatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bisa atoro' dâ' napa-napa sè èparènta sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadhâng orèng nèka para rabu è bâktona èpaènga' sareng kita, "Eh, bâ'na rèya ta' ollè nga' jârèya, Rasulullah rèya." Pas èkacarèta sareng kita, pas èjâwâb sareng orèng nèka, "Iyâ, jârèya Rasulullah." Amon ta' atoro' Rasulullah, atoro' apa sèra, para rabu? Atoro' apa sèra kita nèka mon ta' atoro' Rasulullah? Jhâ' lakar Rasulullah nèka èpatoron sopajâ ètoro'è sareng kita. Sopajâ dhâddhi suri teladan ka kita. Walaupun lakar bâdâ sifat khususiyah sè ta' mungkin para bâdâ nèng è kita. Padâna misal Rasulullah nèka para rabu, Rasulullah nèka ta' ngala' wudu, ngala' wudu, maka hokomma Rasulullah nèka dâlem kabâdâ'ân soccè. Asarèna Rasulullah para rabu nèka ta' mabettal dâ' wudu'na Rasulullah. Bahkan dhimèn ustadzi nèka pernah acarèta, Rasul nèka pernah asarèn para rabu nèng è pahana Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, nèka pangapora sampè' ngerrok. È bâktona maso' bâkto solat, para rabu èjâgâi sareng sahabat, pas abhungo Rasulullah nèka langsung asolat. Ta' bhâtal. Mon sè kita, para rabu, ngerrok, apolè sampè' ajail, para rabu, oh, jhâ' atanya hokomma polè. Napa mon hokomma anu sampè' pas kalowar aèng kassa', wo. Nèka tapè copa bâceng, padâ andi', padâ andi' copa bâceng, ta' parlo copa bâceng abâ'na, padâ andi' ghânèka, ta' osa patabâr ka orèng. Dhâddhi kita nèka akompol sopajâ bisa atoro' dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bisa atoro' dâri saghâlâ napa sè èajhâri sareng Rasulullah. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ nèka istiqomah, bisa terros lebur, para rabu nèka hadir ka pangajiyân, èpaghâmpang langkana kita nèka ghâbây hadir dâ' pangajiyân, èpaandi' bâkto sè kosong sareng Allah Ta'ala sèngghâna bisa entar dâ' pangajiyân, bân moghâ-moghâ èpasalamet atèna kita, èpabersè atèna kita, sèngghâna kita nèka lepas, para rabu, terbebas dâri riya', lakar hadir ka pangajiyân nèka niyat nyarè ridhona Allah Ta'ala, niyat nyarè ridhona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân moghâ-moghâ terros èpalebur sareng Allah Ta'ala nèka nèng è omorra kita tersisa sampè' bâkto sè ètantowaghi sareng Allah Ta'ala, lebur aibâdâ sèngghâna ètotop sareng kita nèka kalabân husnul khatimah. Bân moghâ-moghâ sadhâjâna sè hadir ta' manjheng samangkèn, kajhâbhâna ampon sadhâjâ dhusa-dhusana baik sè kènè' otabâ sè rajâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin.